subscribe channelnya Sekahe Jaoq. Dan jangan lupa share ke seluruh sosial media Anda. Idri no, berhasil itu. Oi. Datang, datang, datang.